la tesis. Esta idea no me gusta para nada. Ay, Julián, no me diga que va a grabar. Ay, ¿usted también? Ay, hermano, relájese. Ya casi oscurece. No hagan más por acá. ¿No hay más sobre el mito? Pues se puso todo extraño cuando le pregunté. ¿Hay algo raro ahí? Sí, salió con un cuento todo extraño. ¿Qué fue eso, muchachos? ¿Lo escucharon? Fresco, eso debe ser algún animal. ¿Sabe qué? Cambié ya a dormir. Puta, las maletas, marica. Despiértense. ¿Qué pasó, marica? Las maletas no están. Ay, ¿las escondió usted? No, marica, me acabo de levantar y no están. No jodas, yo las escondí. Oiga, sí, las No maletas. estaban, toca ir a buscarlas, ¿Dónde marica. están las maletas? Camina a buscarlas. Muévase. ¿Qué es eso? ¿Qué diablos es esto? ¡Maldita sea! ¡Nos vamos a morir! ¡Nos vamos a morir todos! ¡Nos vamos a morir! ¡Usted se va a morir! ¡Usted también se va a morir! Quieto. Ah, este man está muy mal. Llamamos a la carpa. Listo. Ya, la carpa ya no está. Vemos este man aquí. ¿Qué es esto? No sé. Esta es la peor idea que me puede haber ocurrido. ¿Ahora qué hacemos? Cuando veníamos hacia acá había una cabaña. Deberíamos ir a ver si hay algo que nos pueda servir. Juan Camilo. ¿Qué fue eso? ¿No es Juan? ¿Esa sangre qué? No sé ni idea, está muy raro. Trate de abrir la puerta. No se puede, pase ya. Espere. Ya. Radio. Qué bien. Para separarlos para más seguridad y buscar a Juan y largarnos de acá todos. Listo, entonces en una hora nos vemos acá. Listo. Juan. Juan. Esta mierda no sirve. Juan. ¿Está bien, Juan? ¡Este bosque es mío! ¡Ni usted! ¡Ni los fantasmas me lo van a quitar! No, Juan. Este bosque es mío. Este bosque es mío. Andrés. Andrés. ¡Ah, esta mierda! ¿Qué es esto? No puede ser. ¡No!
aquello que encontré en tus ojos, por aquello que perdí en la lucha. Conocer la otra mitad es poco. Comprender que solo estar es más puro.